engxolayo, you must know is the devil. But the voice of God, ivoice kaThixo ithetha so slowly. Ngenye imini ndiyashumayela eMthatha, kuvela indoda yaseNigeria ithunga impahla apha eMthatha. Yayindibone ngo-2017 ndishumayela nenkosikazi kaMbulawa apha edolophini, sisesesikolweni eUnitra sifunda, sishumayela ngomboko. Ithi le ndoda kuthi uThixo ngakunika imali uyofuna inkosikazi. That time ndandingenalo ikhadi lakwaCapitec. Ithi le ndoda ngakunika imali uyofuna inkosikazi. UThixo wandibonisa inkosikazi ngo-2018, wathi nakumntu ozomthatha. Ndiyambonga uThixo, I am the only person mhlawumbi apha endlini owatshata engenayo nesenti. IBhayibhile ithi uAbraham eyazi ukuba uSara luhlolo. Ithi iBhayibhile, number two, eyazi ukuthi age yabo igqithile. Kodwa uPaul xa esomeleza ibandla laseRoma uthi waqiniseka. Hayi. And wayeqiniseka and wayeqiniseka ukuba ungutata wentlalo. Into ye-age, into yokuvaleka amasango zange imphazamise ikwinto ethi he is the father of nations. Aya. Mntakamkhahla, it was 100 years kuyekiwe ulwa impi kwa-Israyeli. Bebetha abantwana xa bezalwa babuze ukuba wayaphi utamkhulu. Bebethi nabazukulwane xa bevela bebuza kumakhulu, ebengathi umakhulu ubhubhile, ebesithi usentabeni yokulwa. That's why iBhayibheli kuthatha uprofethi ubekwa phakathi kwamathambo omile, kuthiwa ngaphila lamathambo, uthi andazi kwazi wena, kube sesithiwa profeta phezu kwakho. Kuthiwa emva kobe profetile waphinde kwathiwa profeta, uthi kwathiwa profeta kwimimoya yomine, uthi vela moya. Uthi thetha ndiprofeta, ahlangana amathambo, wanyuka isikhumba. Xa ebhala, andiyazi bathi incwadi yeHebrews ubhalwe zii-heroes of faith, kodwa xa usi-student zencwadi zikaPaul uyawufumana ipen kaPaul xa ibhala lo obhala iHebrews, uthi abafazi bawasusa bafileyo babo, kuthiwa bafika amahlelo ngefaith, batika umlilo. The difference between faith and hope, i-hope ithi kuseza. Abantu abaninzi wanciba banokholo kanti babanjwe lithemba, ngoba ithemba lithi ndisezawuphila, kanti ihope sithi simbeka isandla enentloko sezitenteni. Wasuka waphangela, wayethwele 2 degrees, waphangela, wabizwa uThixo, walahla umsebenzi, wayoshumayela, ngoba abekho ngokwecawe akho kwenziwa abe ngumfundisi efimeli, banikezwa igama ekuthiwa zisebenzi. Wabhubha esententeni eshumayela. Ndiqhuba ndingenise eSt Mary's, ndidakiwe, ndiyokiwe, kudlula indoda enxibe isihlangu esimhlophe, uthi kum ngeke ufe wena ungakhange ufike kule nto ndiyibona phambi kwalo, ndiyibona kulo tata. Thetha ngomntu, she was a creature that there are sometimes wayithandaza siqhulwe indanda, siqhulwe icocaine, athandaze iskin sethu sibane kumlilo, ngoba le nto yomlilo ayosecaweni. Ngoba abantu abawuqala ecaweni umlilo basikhonzisa nzima ngoba batshaja kade. But abantu abaze apha befuna itshaja, aphele 10 minutes, then sibe sesidibana. Igoal yethu is to destroy the altar of Jezebel, because ibhoda idibone njengamanje phandle, ndifeyiswe yintaka emnyama. Licacise uba ingothile apha ebhodi, but because there is no one ofuneka eyijajile, iiprophets zethu zi-too weak. But enye into esizawuyenza, that's why sizojaja every demonic agencies in the mighty name of Jesus. Thina mntakamgadli asingomakholwa e-end time, ngoba i-end time iqale 2000 years ago. UPetros bathe xa beqondwa wathi lilibele. UJoel uthe ngeentsuku zokugqibela. So uPetros ebephila kwi-end time. Thina asiphili kwi-end time, siphila kwi-edge ye-end time. Kahle, siphila kwixesha esiliphiweyo. That's why funeka noba ungumntu onguma, i-Great Commission ayifuni credential. I-Great Commission ayifuni credential. I-Great Commission ayidingi uba uyogcotshwa ehendiwo clip. Nawufane ingathandiswanga ehendiwo clip, kodwa ithunyiwe, ngoba in our days kuthandiswa abangathunywanga. Abathunyiweyo babuyisa umva. UJezebel uphambanisa izitya. Number two, ningoyiki, nxibani ubuso belayoni. My God. Khululani ubuso bomntu, nxibani ubuso belion to judge the spirits. Hey, my Jesus. Kodwa nabantu thina abahlala 27 under the water, 24/7 baphantsi kwamanzi, afike aqhuba isaziso edrayiva iikhethi zasemkhathini. Hey. There are no one in the church on a discernment spirit. Nireceive yonke into, akwazi ukuhlola, ngoba enye into ezenza iprofet, siyakwazi ukuthi umuntu emile simdirecte, uba lixoki simkhulule, emne kwipodium simambese spiritual, abhude nobhude. Oh. My Uthi uJosafat, ningenzele le nto, nize nawo amahlelo, kodwa ningayishilo wesifazane oyiprofethi, ngoba amakhela akakasebenzi. We need the direction from the prophetic office. I-prophetic office, it is in two dimensions. Aba kwi-Old Testament kwakungathethwa zilwimi, ebephakama athethe without tongues, athi itsho inkosi, ahlale phansi. Xa singena kwi-new move of the Holy Spirit, kwafika ii-tongues, ngoba sikhonza namagqwirha ayibambi imessage, seza ayidilute, arelease the wrong message, singayivi imessage eright. Leprosita. Neketebonia. One thing, I charge your spirit. Ungaceli, ungaceli. Pray, blasting tongues, blasting tongues, blasting tongues, blasting tongues. Ana ilababosaya shataya. Ulabashata shekelebosaya. Shana helele bokosaya kashataya. Ilababashata. Shana helele bokosaya kataya. Shatala bababashata. Ilababosaya kashata. Ilabashatala boshekete. Ilababashataya. Shata helele bokosataya. Ramashataka. Helele shatala babashataya. Ramashatala bababashata. Ilabakosayaka. Thank you, Jesus. Acts chapter 2:42. Hallelujah. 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 Elika paruska. Iko preska tope. Ika peka. Iya paruska. Ika peka. Asuya peka. Iya. Jesus. Shana. Hila bakosaya. Shantaya bakosa. Shana. Hila ba. 2:42, then we pray. And they continued steadfastly And they continued steadfastly in the apostles' doctrine in the apostles' doctrine and fellowship, and fellowship, in the breaking of bread in the breaking of bread and in prayers. and in prayers. 2:2. Verse 2, same chapter. And suddenly there came, Suddenly Oh. there came there came a sound from heaven a sound from heaven. as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house And it fills the whole house where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues Kwabonakala iilwimi ezabeka as of fire, ngathi ziilwimi zomlilo, and one sat upon each of them. Lwaye lahlala komnye ngamnye. And they were all filled with the Holy Spirit Bazaliswa bonke nguMoya oyiNgcwele, and began to speak with other tongues baqale bathethe ngazilwimi zimbi as the Spirit gave them utterance. Njengoba uMoya oyiNgcwele ebebanika. Into eyenzekayo currently yile yenzeka kula madoda ayeleprosy. Abuza one question: sihlelele ntoni apha side sife? Ngoba noba sihleli siyafa, noba siyahamba siyafa. Then ibandla liphile iminyaka lihleli ezandleni zoopasta. Hey. Yo. Currently liyasuswa ngoba kule journey sizoyihamba we need apostolic grace. Ibandla lidinga an apostolic mantle. There is a huge difference kwibandla eli-apostolic nebandla elipastoral. Ibandla elipastoral liba yi-classroom. Ibandla elipastoral liba yi-family church, akusindiswa, kuyajoyinwa. Yo. Thixo. Inamba yakhona yanda ngoba kukhona abantu abalijoyinayo. That church is pastoral. Number two, liba i-classroom, bonke abantu ngabantwana bakatata. They are not co-workers, they are babies. Bonke abantwana, bonke abantu, noba upastor ungangawo omakhulu, iba ngabantwana bakapastor. Kunezinto ezininzi abazibonile, but ngoba abatrainwanga to come kwilevel yematurity. I-apostolic center akuyondawo yokushumayela, yindawo yokutraina. You will never find ikholwa elihleli phantsi komntu one-apostolic anointing lithi xa kuthuzula umntwana lifowunele upastor. Ikholwa eliphila phantsi komntu one-apostolic mantle, xa kugula umntwana line-authority to command isifo siphume emntwaneni. Igama likaYesu. Alikho powerful ngoba libizwa kunalo. Igama likaYesu lipowerful ngoba lo olibizayo une-weight. Igama likaYesu alikho powerful ngoba libizwa ngumntu ekuthiwa ubiziwe. Into eyenza igama likaYesu lioperate, lisebenze, yiweight oyikherisileyo. Iweight oyikherisileyo idepende kwixesha olispenda kwi-secret place. IBhayibheli ithi whom who dwells in the secret place, lo ohleli esitheni, emboniselweni, emfihlakalweni. Then uba kwi-secret place uspenda 30 minutes, ii-results zakho lizoba ku-30 minutes. That's why thina sifundiswe ecaweni ukuthandaza ii-prayer items. Sithandaza ngoba sivula, sithandaza ngoba sivala, sithandaza ngoba siyezwini, sithandaza ngoba sizawunikela. Ayikho imoment ekuthiwe let us pray, because u-let us pray nguye othatha the inner man. Namhlanje futhi wena ndayiva ikhona ezawuphodloka kule ndawo, ndiyayiva. Then u-inner man, the more usithe ebandleni, but ibandla aliqali ngokuvulwa kuka-MC, elo bandla automatically selifeyilile, ngoba uba ibandla, uba iservice iqala ngo-6, bekufanele into yoba ngo-5 kukhona abantu abangaziwayo abaspecializa kwi-operation room. Bakhona abantu abasebenza ezikhampanini apha. Ekhampanini kunendlu ekuthiwa is a control room. Iipin zakhona, kunezinto ezisensitive ezingaziwayo, kungena abantu abathile. Na-spiritual, there are realms okanye there are dimensions whereby awukwazi uoperate until you become a watchman. And to be a watchman, uya-upgrade usuka kuba uyi-intercessor. From ukuba i-intercessor, uyarise ufike kwilevel yoba becoming a watchman, ngoba kwi-Old Testament i-watchman bezibizwa ngoba ngabalindi, ngaba bantu aba bebehlala eludongeni lwesakhiwo lesixeko, so that iintshaba xa zisiza badonse iitrumpet, bavuthele itrumpet, po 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 po, amajoni angaphakathi in the city ayaqala aba alert ukuthi now ziyeza iintshaba. Then ibandla eli funeka kurise watchmen. I-watchman ayothuka imessage. I-watchman iba ngathi biyazi imessage uba izawuba ngu-Acts chapter 2:42, because umntu othandazayo akho nto ayothukayo, kodwa umntu ongathandaziyo yonke into kuye ibantsha. Labokos librakatos kata likabados. I-apostolic center kulapho abantu banikezwa isikhali, kube sesithiwa masiyonokulwa. Kwi-apostolic center everyone uphethe ii-weapons. Akukho bhapha, akho nto just phakathi. Nosandongena ufakwa kwi-discipleship, abe seyikhula ematurisa, angene emsebenzini. But kwi-pastoral center wonke umntu udepende emntwini, izikhali zikulowo olidisayo, bonke abanye abantu babhubha bengabantwana. They don't gain muscle spiritual. Apha ku-Acts, le ncwadi yeZenzo yincwadi yemiracles, yincwadi ye-great works of God. Ayikho ibeliever in our days ekungenzeka into yoba iyaphela. iveki ingayifundanga le ncwadi, kanti ifuna ukundixelela into yoba izawuba ne-impact. Number two, xa ufunda le ncwadi funeka u-identify i-character yakho. Le nto kuthiwa libandla, kuthiwa a church, iqale kwizenzo. And there are two churches ezingatyalwanga mntu, zityalwe nguThixo ngokwakhe. One, the church at Jerusalem. Eli bandla laseJerusalem liqala kuchapter 2, lifike livale kuchapter 9. Uchapter 9 kuvuswa indoda ekuthiwa nguPaul. Le ndoda bayibamba kuchapter 9, ibanjwa ngumbane kuchapter 9. From chapter 9 to chapter 11, xa uvula uchapter 11 26, kuthiwa they found him and they brought him into Antioch. Abe seyisithi ke ipha, the believers were first called Christians at Antioch. Igama elithi amaKrestu lavela kwa-Antioch, because those guys, they were steadfastly until kwatshintsha icharacter yabo, until kwatshintsha ilanguage yabo. Bathi abantu baseMakedoni ngenye imini bevuka ekuseni, babona amadoda blaze umlilo, bakroba ngeefestile, bejonge esitratweni kuvutha, bathi, "No, sibabonile oothixo behlile ezulwini, sibabona behamba ngenyawo phezu komhlaba," because these guys, they were carry Christ. Into eyayingaphakathi kubo yaphumela ngaphandle. Njengoba iphumele ngaphandle, kwathiwa these guys are Christians. Why? They are Christ like. Bingengobantu abathethe emangcwabeni ebusuku, emini bathi ungcwele, ungcwele. Bingengobantu ngoDisemba abahlaba iibhokhwe neenkomo, behlaba behamba amadlozi, babuye ngoJanuwari bathi ungcwele uThixo. Romosikapa leproskekapapa lepapapapakato lekepapapotukaipa iporosiakata uEzekile njengesiqhelo, fika inkosi, uthi saba phezu kwawo isandla senkosi, uthi yenyuka nami inkosi ndikumoya, ndandithatha, yenyuka nami, uthi ndangeniswe eJerusalem in the holy place. Uthi ngithe xa ndisegeyithini yokuqala, ndakhala, ndathi, "Hayi mani, yintoni lundisa kuye?" Kodwa thula, yiso ubone. Uthi yenyuka nami inkosi, yandifaka usango lokuqala. Uthi ndakhala, ndikhaliswa yintoba ndithe xa ndijonge emadongeni, ndafika ndabona peyinti, ndabona kuzobisa iigcawu, ngeke uzibone nge-naked eye. Jesus, ndafika kuzotyoxa, azotyiwe caba, njengoba xa sizubiza sisithi ugcwele, hayi, sonke sithi ugcwele Thixo. Abanye banezinto abazityalile apha 2000 years ago, ziyathetha. Ezinye zifikile izolo, intaka emnyama yafika, yachopha, yandijonga, ziyathetha, ziyabuza uba lo mfana ufuna ntoni apha, lo mbayela lo. Uthwezekile ndakhaya khala iprofethi, ndathi, "Hayi Thixo, mandijike." Bendingayazi beJerusalema kuzotywa iinyoka emadongeni, kwathiwa ukaboni izubona. Uthi yenyuka nam, yandigqobhozelisa kwisango elingasentle. Uthi ndafika amadoda emfanele uNkulunkulu ejonge ilanga, ekhonza elangeni, eflathela i-altar, eflathela isibingelelo, bephakamisa isibane, benqula ilanga. Zizinto ezenzeke ebusuku. Uthi ndakhala, kwathiwa sulila, yiza ndikubonise izinto ezenziwa ngezanzulu zobusuku. Uthi ndafika oomama bengqonga, yakwazi ukungqonga, bengqonga emigidini bemakhaya, kubethwa inkukhu, bengqonga, belile uTamuzi. UTamuzi, apostle wakhe, yinyoka ibinkulu. Ubuthi xa uzele umntwana oyintombazana oyifemale, ayokondla uTamuzi. It's better for umama bakhalela i-revisal, bakhalela uTamuzi. Thina sibona uba kaloku fit uTamuzi, and uTamuzi uhamba noMamoni. UMamoni is the spirit of money. Wena uzawufa kwikhomi, bawunika inqatha. UThixo akathina kuhlupha, uyawuphupha before uhambe ixesha elide kwigospel. Funeka uThixo akufundise ukuqoba indlala, ungoyiki ukuhlupheka. Ndamkhandle for 3 years, inkosikazi inxiba isiketi esiyi-one esimnyama, behlekisa abathathe nawo. Zange i-experience i-head 5 years, sikuya kwe-5, ngathwala iqhiya, nxiba isiketi esiyi-one esiblack. Zonke zathatha kwisisi yam zihlekisa, zibe zinokuhlala namakhosikazi amahle athwala i-hat. UThixo watreyina ukuhamba ndihluphekile, wathi hlupheko ndingayivezi ebantwini, shumayela ndisetyeni. If uThixo akayifight ihlupheko, as a result ufundisa wayiphi le generation yam, more than to work i-character, basebenze out appearance. Yo. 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 Le generation ayinandaba nestarter, inendaba noba ivele ubana. As a result wonke umntu manipulate uzovela. Zonke ii-preachers zale mihla izihamba nemoto enkulu, isebenza ngamaqhinga uba mayiyoba nendlu enkulu, ingathi basebenze ngefaith, bamanipulate, babypassile. Kunezindlu abangazihambayo, befuneka bahambe kuzo, bazibypass. Abathenywanga ukubulala indlala kulabashapha. If you are a minister, into yokuqala that you must fight, makujoe, you must fight the hunger. Funeka ube ngumntu okwaziyo, tata umkhanyele, ulale hlale ulale utye ipapa namanzi, kodwa uvuke ekuseni usumayile ulikhe besunyata. I am blessed, I am blessed. Ndibona inkosi usikelelwe xa unenkosikazi engacompete, inkosikazi epholile engqondweni, engenzi imidlalo yomhlaba. Oh, Jesus. Oh. Yo. Ngoba enye into ebangela uba babalele igumbi, abafuna utreyino, bafuna ukubhubhazela beweak, banefear ukuxelela inyani, abayifuni inyani, bafuna ukuxelela umoya bangazukwazi ucontain. Hey. Hey. Awunayo i-assurance yomntu ohambe 5 years engcono, awunayo i-assurance, apostle wife, yomntu ohambe 2 years kwigospel seyimake inoise, esenza igiant. Namadoda aphile 50 years athula phezwana, akubhekile ngesikhathi usenza inoise, ayacelelwa akalima, abanye bagcola benkalima nokulima. Yabona into emthandweni, kuba uThixo akatestanga, uSathane uzakutesta. Uyamxelela, emtshatweni uThixo akakulinganga, uSathane ukulingile. Yo. Ubhuthwe kuSathane, uThixo engabhuthi. Funeka uvele uyazi ukanele sezawupasa itest, azipheli iitest zapha. Uthi xa ugqithe eveleyo, yiyo le nto xa ungumfana ulungisele umtshato, sulungisa imali, lungisa icharacter, vele uyiyeke mfowethu imali. Siyilibala umtshato kwangalaa mini besifike ngayo, sitya nje sikhohlwe noba kunjani na, siyeke nomntu ekrwembe. Ngoba iproblem yakho, wathathela i-exposure, wathathela uba ngcono apha eqonde, zange utshatele uembe. Umtshato yicalling. Umtshato wasezweni i-exposure esezakhe, abantu banxiba iimpahla ezifanayo, belala ebhedini ezahlukile. Abantu bayathungisa enkonzweni, baya-acta, endlini kuklaka. Enkonzweni iimpahla ziyafana, endlini akuthethiswana. Ngoba thina yonke into sisebenzela amehlo abantu. Bakhona ootata kwenzela baphethe icawe, endlini abanakubele. Enkonzweni oosisi badinga kuye, umama zange athole edinga. Yo. Osisi enkonzweni uyakwazi ukuthi ngoba esenkonzweni alungiswe ngusisi, umama ekhona. Hey. Uyakwazi ukuthi inkonzo nje yabona nje lendlu ibhrashi ngamantombazana. Inkosikazi ikhona amantombazana ayibhusa ibhrashi. Ayilungisa itayi inkosikazi kwana kubeni ixinca. Benentloni incane inkosikazi. Benentloni incane. Ilungiswa ngosizi ifota bobongo nosizi unkosikazi ukhona akayitholi ijoy endlini. Linzima igama loba ngudate linzima kananesiteketiso kodwa osisi bateketisa bonke ufuni ndiyawuthola at every day they must take fight. So don't mind about the wedding, mind about marriage. Ngale 100,000 uhlale nesigebenga uxele nyani umsindo uyathethwa emtshatweni i-anger and umsindo ufana nocinga awuceli umsindo awuceli awuyazi into ozoyicinga 2 minutes kunjalo umsindo uvele ulithushu funeka ubuye ngoku uthe thushu ubuye uyolila uyoxolisa. Kweli bandla lase-Antiyokwe baqala ukubizwa ngamaKristu. Kodwa these guys are Christians. Babizwa ngoba bangamaKristu. Igama elithi maKristu, they were matured in the spirit. Baphila bafikelela kwilevel ye-maturity. And i-maturity njengoba uThixo eqala laba bantu i-agenda yakhe ibikukwenza ibandla nothi icawe. Ndithe icawe yinto yokungcwaba. Esesathi xa ujonga kwii-group zecawe kungcwatywa every weekend. Kude kungcwatywe nomama wakhe wayikhonza apha ngo-20 years back umntana ngwehle apha kumiswe yonke iprogram yecawe wonke umntu apheke kweso singcwabo. Ngoba ibandla yindawo ye-social gathering yokwenza ii-items zabantu. As a result abantu abangafikanga kwi-apostolic level xa ebesesibhedlela akavelelwa akakhonza akakhuphi nesishumi sakhe ngenxa yokuya esibhedlela ekhohlela akavelelwa. Ibandla lonke liphithizeliswa nguye uba engavelelwanga esibhedlele bendinomntwana ndisenza ibirthday yomntwana akafika athuka ibandla ethukela ibirthday yomntwana wakhe. What a birthday! Iyaphi ibirthday ezulwini? Thixo. Hayi hayi. Abantu aba-apostolical, they always think about spiritual things. Oh, andiyazi uba ingenza kanjani le level uphila kuyo andiyazi futhi wayibika singenza kanjani sifike kwi-maturity yokumazi uKristu simazi uKristu. OPaul bathe belele entolongweni into ebebeyenza eJerusalem zange bayiyeke ngoba sentolongweni bathi belele behluka isamente if bebeworshiphe enkonzweni esamenteni baworshiphe. As a result xa befika amakholwa zange ziqange ezanto zithi beniphi instead kwafika sadibanisa ixhobo sathandaza saspread gospel. Ii-apostles besingakhalazi ngoba you will never find umntu onentliziyo ye-apostolic engcola ngoba ningamenzela iChristmas ye-2000 kusasa uzawuenjoya nani akana-problem because kwi-apostolic si-advance i-gospel of Jesus Christ. Maqala ku-Acts chapter 2 2 2 then therefore siqhubeke ngayo chapter 2 42 emva koba kwethenjisiwe uJoel, "In the last days I will pour my spirit, sons and daughters will prophesy." Then uyabona ibandla lethu liphule kakhulu man. Yazi lo mntu wasetshetha ngakhonza apha angabi nangxaki. Yazi umntu wasekwisile angahlala phakathi angabi na-stress, kanti xa ndihlele nomntu wasekwisile funeka ayibone ikhona ingxaka, because xa sihlele apha sikhonza nabantu becawe, mayibe khona into abangayiqhelanga. Ewe, nangoku. Jesus. Yho. My Jesus, my Jesus. Utata uBhengu was not the first man to plant the church. Utata uBhengu yayingengomntu wokuqala ukutyala ibandla, ufike iicawe zikhona, abantu besuka ezicaweni besiza kwinto abayibona ihamba, bejoyina le nqwelo ihambayo, behlulwa kukuhlala emanzini amdaka. Kwavela abantu abaphuma esikolweni, bafundela into kamoya, bayijika, bafaka i-endlu yenyawo so that bakwazi ukuhlala neenyoka zabo, ngoba iinyoka bezingahlali apha. Zeza namadoda ayengafuni ulahla amakhadi, athatha i-credential, angene nomoya kaJezabel, ahlale endlini kaThixo. Kwa-advance uSathane more than the Holy Spirit. The kingdom of God is not about talking. Obu ayisabaria, obu bukumkani esikubo ayibobukumkani be-eloquence. Hayiba, hayiba, hayiba. This kingdom ayifuni maciko, amaciko aya Bible college. Le kingdom le ifuna into ezi-raw eziphuma ehlathini. Shana hila. Eyewathi le generation ifuna amadoda raw, izinto ezihlangana ngo-12 o'clock, ngo-1 o'clock iyahlangana, iyemsebenzini iyahlangana, ekuseni iyahlangana. There are no chance. ULusifu lapha uqula nathi amakhabharatofeya asuyabahatabarosia inkosi. Shana hila bakosa yakha. Jesus. Kabreska-potosiapa, lekloparakakata, satakatakata, watatakatata, satatatata, katobarakata, urabasata. Lifikile ixesha loba sithathe umnikelo ngezilwimi. Yo! Shana. Loba sivule inkonzo ngezilwimi. Yo! Shana hila bakosa yakha. Loba sibulele ngezilwimi. Shata yabakoshata. Sethu ufefe ngezilwimi. Karakatato, sarabahorakata. UJoel, a prophet, "In the last days, I will pour out my spirit. Sons and daughters will prophesy." Amadoda amakhulu, amaxhegwazana, ngaloo mihla everyone uyawunxiba umzimba omtsha, will be a worker. Yo, yo, yo. Emva koba evuka engcwabeni, eyomjonga, bafika ingcwaba lakhe liqengqile. UMariya noMariya bafika ingcwaba liqengqile, balila, "Iphi inkosi yethu ibingcwatywe kule ndawo?" Bekukokuqala kwa-Israyeli umuntu afihlwa avuke. Abantu bebebona, kodwa xa befika oMariya, bafika iimpethu zingekho, bafika iimbovane zingekho, bafika kungekho, ingcwaba lakhe ingathi litshayile. Balila. Xa bephuma engcwabeni, kukho indoda eme phezu kwengcwaba, yabuza umbuzo eyi-one, "Nimfunelani ophila? Ngoba akekho apha." Sengiyafana, yiyani nina kubafundi, ningamshiyi uPetros. Ndithe izolo uPetros ebeyi-code, ngoba iBhayibhile ithi xa imile ubungcwele bebahlele. So uPeter beyi-code yokukhulula uHoly Spirit. Uthi ningamshiyi uPetros. It was the first time uYesu uthi umnyango uvaliwe, wabonakala sengaphakathi. Saxhuma zama ngenyawo, sathi, "Nani, here is the Holy Ghost, nasi isiphorho esingcwele." Bathi, "Andisosiphorho, ndibule befile, ndivukile." Nanga amanxeba, abhiliza igazi, bafaka izandla, uThomas bengekholwa. Yaphuma nabo laa nto. Ndahamba na 1 2 yema. Ndathi hambani nibheke eJerusalem. Nawuphiwa amandla. Akuba umoya uhlile phezu kwenu niqale nibe ngamangqina awo eJerusalem nakulo lonke elakwaJuda. Nawuphiwa amandla. Ningekazibhali iincwadi zikaNawuphiwa amandla. Ningekangeni ezikomitini hambani eJerusalem anizu-encounter komiti nawuphiwa amandla. Ikomiti yinto yamva, kuqale kufika amandla before kufika ikomiti. Awuqali ngekomiti, uqala ngamandla. Nawuphiwa amandla. Kuthiwa bambuza kuchapter 1 verse 6 uyakubuyisela nini na ubukumkani bakho? IBhayibhile bebebuza ngoba beqonda izinto zenyama. Wathi akusiko kwenu ukwazi amaxesha namathuba. Nina ndithi yiyani eJerusalem niyawaphiwa amandla akuba uMoya oyiNgcwele efikile nibe ngamangqina. Safika kwi-upper room. God, my God, savula ifestile ngexesha kusondela iPentecost. Bekune-religious conference ibiqhutywa kwaIsrayeli. Bafika ngelo xesha kubanjwe yona. Wonke umntu ebesiya kuleyo religious conference, kodwa i-120 yahlala yaya. Bavula ifestile bathandaza. Ngesikhathi oDaniel bevalelwe eBhabhiloni, bebethi xa bevuka ekuseni bavula ifestile, bajongisa amehlo abo eJerusalem, bahlabelela ingoma, siyakulangazelela Jerusalem. Ngo-12 o'clock kuphuma imandate ethi umntu wonke makaguqe kunagenetha. Baguqa ootatomkhulu ababona uThixo evulwa njengofu, baguqela unagenetha. Avula amadoda amakhulu abona uThixo exova imane esibhakabhakeni, aguqela inyoka. Aguqa amadoda amakhulu abona ipeyinti ixobuka edongeni, akhothamela uSathane. Iintwana eziyi-4 ezifunda isiprofeto sikaJeremiya esithi after 7 years siyaphuma eBhabhiloni, zema ngenyawo. Endiyavala mkhahle, ndifuna izulu ikhona, izulu liphakathi kwethu. Yaphuma imandate again, mfundisi waphi kumkani, sinengxaki. Ithoni ingxaki? Kuneentwana ezine apha asikhothami kuThixo wethu, asifuna ukhothama. Zenza njani? Kuthiwa ekuseni ezintwana sifuna ifestile, ngoba siyabethwa sibona isithando segolide, ngoba siyahlupheka sibona amahasi omlilo, ngoba siyasikhatha sibona indoda ehlele etroneni, amehlweni ale ndoda kulapho zomlilo, emlonyeni wale ndoda kulapho. Shana. Shataya Makoshaya. Sihamba nendoda eyathanda phakathi enkundleni kaPilato, wahlamba izandla zakhe. Kuyisono kuye namhlanje, kuye naphakade. Wafa. Yo! Shana. Yo! Ngoba siyahlupheka sizolandela uYesu, ngoba siyabethwa sizolandela uYesu, imali ayikho sizolandela uYesu. Yo! Jesus Christ. Bandla laseBonde, bandla laseZwelitsha, Jesus Christ is the Lord. Jesus Christ is the Savior. Kuyazi ekhokana, kuyazi. Shana. Ilamakosaya kashatayabo. Shana ilamakosaya kashata. Kalaboshataya kashata. Kishataya bakosha kayata. Kilabakosaya kata. Bayivula ifestile, zangabaphoxo wangena in the form of a dove. Wahlala phakathi kwabo in the form of a dove. Bathandaza iFriday, wahlala phakathi kwabo. Bathandaza iSaturday, wahlala phakathi kwabo. USunday ngo-9 wasuka in the form of a dove, bangqala ebantwini. UPetros ebesacacisa ngento abazoyenza eJerusalem. Wangena, akangene ngumoya ovuthuzayo, wangena in a form of fire, wangena ngamalangathi omlilo, wahlala phezu kukaMariya, waxwala uMariya. Wathi uMateyu uyatsha, wathi uMateyu nawe Mariya uyatsha, uhlele iilwimi zomlilo. Ithi iBhayibhile yayiziilwimi ezabekayo ngathi zezomlilo, lo mlilo wagcwala indlu yonke, kwakhafula umlilo endlini, wahamba umlilo endlini. Phakathi kwethu kubhabha amaqanda, kubhabha imamoto, kubhabha amalahle. I-atmosphere ayikho fully charged. Sakatu likhipha. I-atmosphere i-too weak as a result, kubhabha izinto ezingcolile zikhona. Futhi ndake ndahlala nawe mfondini ku-national conference, uhlele kakwam, yaqala iservice, you were speaking in tongues, kwanikelwa, you were speaking in tongues, kwenziwa isaziso, you were speaking in tongues, kwashunyayelwa, you were speaking in tongues. Ngathi siyokudla, le ndoda yam emva kwam inxiba isethi ethabathi, inxiba isethi ibili imanzi, speaking in tongues. Kuchapter 2 verse 2 kwaqala ilwimi ngathi zezomlilo. Oh, namhlanje xa ibili umpostile, abantu bababhobethu zobelwimi ezabekayo, nizozithola abangenazo. Shata. Ayizo zasecaweni. Shana hilabako. Uyahlala 20 years engenazo. Yo. Hambe ngaphambili lapha nokufundisa, azibethe, bathi ayizoto zalapha. Unyanisile, zuqhubeka. Yintoni ekuqhubekisayo xa kuthiwa ilwimi ayizo zalapha? Uthetha unyani. It is a heavenly language, not an Assemblies of God language. Ngowathi omnye utata ezibetha enazo zonke iimpepho zoba mkhulu ecaweni, ezibetha, ebetha uprophetic minute, ebetha iidance, wathi xa egqiba, ndaphakama ndatsho ngazo. Zikhona ezingafuni utolikwa, kuthiwa uthi uPaul ayi-edify. Yeke le nto, yabona, xa usemzini wakho ubuligqibazela endala, uhambe pasejini khabala siyakhatha nekhethe kwakho siya, uhambe pasejini yakwakho, umntamkhulu omdala uyobheka ikhaphetha, khithi khathapha ikhabhalozi yakhatha lekhethe kwakho pheli azimre khathapha ele masuvana. Chapter 2 yalahleka ilanguage yesiHebhere. Mvalikane sesemzokodwa kuchapter 2, salahleka isiJuda. Kuchapter 2 yalahleka iAfrikaans, salahleka isiXhosa, laqobeka ilwimi, kwavela heavenly language, kwavela ilanguage engaziwayo. Shata tayaba. Shataya. Hilababako shataya kashata. Kwavakala isandi. Shana hilababako shataya ka. Kukhona into ebambikona. Rapashata hilababako shata. Rapapashataya bako shataya. Hilabako saya kataya bashata. Shana. Hilababakosata. Shetelebosataka. Abhapatizwa, abhapatizwa, uyabhapatizwa naye asekhona ibhaptizima. Shata hilabakosata. Uyabhapatizwa ngecawe. Shataya hilabasata. Abantu balecawe. Shata kata. Hilababa shata. Helabakosataka. Hilababa shataka. Hurabasete. Hilabakosataka. Shanamakosaka. Hilababa shata. Shanama hilababa shataka. Hilababa shataka. Hilabashana. Hilababa shataka yabakosata. Hilababa shata. Rapasata kayabosata. Hilababa shata yabakosata. Hilabahosata. Rapasata yabakosa. Hilababa shata. Rapasata yabakosata. Hilababa shata. Hurabasata. Bhaptizwa. Namhlanje bazobhaptizwa abakhe, bazobhaptizwa abakhe, abakhe bazobhaptizwa abakhe. Hilaba santa. Helababa kosata. Hilababa santa yabakosaka. Hilababa santa yabakosaka. Rapasanta yabakosaka. Hilaba santa yabakosaka. Rapasanta yabababa saka. Urababa santa. Elababa santa yabababa saka. Rapapapa sata yababa. Elababa sataka. Rapasata yababa kosaka. Ilababa sata. Rapasata yabakosaka. Ilaba santa. Urababa sata yalekesete. Ilaba kosaka. Come on, church, come on, church, come on, church. Sana. In the spirit ayaqawuka nenrephele. Santaya libo kasa. Ribaya labo santaya labo kata. Ripakata parakate. Oh Jesus. Shana. Shatakaya moka shata. Hila baba koshaka shataya. Elele mo shataka. Shana. I feel fire this morning. Shana. Shantaya bakosaka. Sound. Hila ba shantaya. Shantaya bakoshaka. My God. Sumeke patuska pato. Lika baros. Lika mentos. There was a sound. Hey, le nkonzo inomwe kakhulu, le nkonzo. Le nkonzo yenziwe yathi yafana necawe. Kwavela abantu ababanjwe spirit of formality. Abantu bafana ba-right, bavule imilomo. Usaprosiyatha. Babhaptizwa bonke. Yonke i-120 kwavakala a sound. They were all filled with the Holy Spirit. Umntu ongabhaptizwa kuyasibethisa. You. Ngoba siyaphambili abedontsela umva. Umntu ongabhaptizwanga ulutshaba kuthi. Kuyingozi ukukhonza nomntu ongabhaptizwanga. Lutshaba lwethu, sithi sisiya abe sibuyisa umva. Umntu ongabhaptizwanga uvule iloophole kaSathane, sayumsale ngaphambili, lindela bhaptizo azokwazi ukukhonza ngomoya. Le nto kuthiwa yi-overflowing, angathi ekhonza abe eyi-antichrist, ngoba umntu okhonza engabhaptizwanga ngu-antichrist, ulwa noKristu, ngumchasi Kristu. Xa kuvela izinto ezintsha uthi asizazi, enokuthi into iqala i-new move, ungoqala ukuyichitha, uthi asiyazi ke le nto. Iproblem ngu-antichrist, ugade ibandla elazalwa ngo-1945, una-10 years ukhona, uthi ulwela ibandla, ufika uyilwelela ntoni icala lamanosi? Wawuxila kuqala le cawa, wawuthakatha kuqala le cawa, uthakatha, wasindiswa, walahla ithakatha, una-15 years ukhona, ubhizelwe umnikazi wayo, wafela yilweni, babeyicela befuna uyigcina, wathi ndisemoya. Emva kokuba usindiswe wena, awuka-access kwa-rank in the spirit, ubusy fighting for the church. Uyilwelela ntoni into engeyakuwe? Ayonkampani ke, asebenzi ngalegazi apha, sebenza ngomoya, ayonto abangqosile. Ayonto amagebe le, ayonto yonyana basekhapha le. Umntu uyazalwa apha, akajoyi zayinto abantwana bento abadala ibafake esikomitini. Uyazalwa ngezwi. Uvela abantu abathi zingonyana balapha, bangonyana basekhaya, abayazi ministry, abanayo ivision katata uBhiko, bagade i-Assemblies of God, bagade imali, balwele inkawu. They don't fight for the vision. Ivision ithuthela emangcwabeni, kulwela igama elithi Assemblies of God. Ivision engu-back to God, ethi abantu yokusetha abafundisi okuntlanga, ibhuthulela emangcwabeni, kulwela inkawu, ngoba wonke umntu ugade imali apha, imali, wonke umntu ujonga imali, akho mntu ojonga umoya. Inkawu yafa, sigade imali. Mandrakakosata. Kura masata. Bonke abantu bagade inkawu bazawuphe 2026. You will die before time if you are fighting with the will of God. Menemenetekele ufasile. Your days are numbered. Who are you? Standing before Zerubbabel. You shall be leveled. Sindiswa abantwana bephambana, behluka kumlilo, befuna umlilo, kwabantu ababhizi abavatha umlilo. Ngokwegama lakudala belapho. Awuphi umnikazi wayebhujela umntwana endleleni, esithi sokwesibrown. 2 years down the line, ungena ezikomitini, sowubhizi, umdala, you're fighting, ulwela into ongazi bayiqala kanjani. 2019 lahle university, mama ehlupheke lake ngahlile, engifundisile fourth year, lahle degree. Ngathi leyo busuku ndaphathwa, ndayoboniswa indlu ezulwini, afike kunamadoda amane ngafo, amadoda enxiba isuti, anenwele ezigrey, anejake egrey, made ndathunja amahle, ingathi sibhidi, amadoda ekhala, afike emane efolile, ejonge phantsi, enxiba isuti esimnyama khatha. They were crying tears, belila, bethandaza, kunyuka umsi. Ngathi ndingekabuzi, wathetha ivoice ngaphakathi, ngathi nguNicholas Bhengu, ngugidi lo, nguqiliza lo. Bazibuza uba bathandazela ntoni, kutheni bengqunguphele, kutheni benje, kodwa zange bayeke uthandaza. The time befike ezulwini baqala uthandaza, ngoba iiministri zabo zijikiwe, zenziwe indawo yokuhleleka. Ngenkosi ixele emangcwabeni, funeka bethandazele unyukusi. Ingahlali nge-movement katatubhini, ingahlali nge-movement katatubhini, ingahlali ningayodoyolodlaziswe le, ninga-exercise power ningasoye wafengela power, ningalinge nidlale ngale nto kamoya le, ngabantu bayo, ngabakamoya. Wonke umntu ongenamoya ngu-antichrist, ngumchasi Kristu onxiba isuti, onxiba iiqhiya ezintle, ophakathi olwa nemuva kaThixo. They were steadfastly bawaphiwa amandla akuba umoya efikile iqala. You will testify, nibe ngamangqina. We are sick and tired ukhonza nonyana bakaSathane. Amen. Omama, omama babedume ngokuthandaza kule nkosi qha. Laniyeke yonke enye into, ilwela yonke le qha. Omama babedume ngokuthandaza. Only. Omama into bedume ngayo kukuthandaza. Namhlanje bayalwa. Eqolo, there is a new move. There is an apostolic move. No witch, no wizard, no warlock, no devil worship, no satanist can stop this move. Amen. No demon aside from the pit of ningoyiki botata bam, noba seniguga niyibona ingathi yalahleka, fear not. Uthembisile from time to time, from generation to generation, he will raise a man. The spirit of God is hovering. The spirit of God is here. Ndiva abantu abanosana oluthuleyo, usana labo lithule, lakubitshwa lafa. Abantu babevutha bakwabula usana lwakhe, uyaliva lisasebenza, uyakwazi ukuphila for the whole day engakhange awuvule umlomo aphethe noThixo, ade ayoqala icala. Kwabula usana lwakhe, kodwa namhlanje ndizompompa yo inner. Vuka dlolodini elikazaliyo, baninzi abantwana esibelekweni. Vuka umemelele ngezanzulu, qoqoza ezulwini, dubula amaba, dubula amaba. Ayala babushika pha 430 years there was a woman ekuthiwa ngu-Ana. U-Ana walahlekwa ngumyeni at the age of 26 years. Ithi iBhayibhile for 81 years ehlala etempilini. She was praying. Zula makhosikata. Owayeqoqoza ezulwini. Luka chapter 2, there was a prophetess ekuthiwa ngu-Ana. Anifuna u-Ana? Nendoda ekuthiwa nguSimoni, wathi xa ifika uYesu ehamba, bambamba, bathi sindulule, lufikile usindiso. Hambani bomama banothandaza, hambani bomama, bani bomama banothandaza. Go and pray, lie down. Libalani ngobuhle balo mhlaba. Ingozi umntu othandazayo, ingozi, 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 ibhadi ingwele, ingozi, ingozi umntu othwele iintlungu zikaKristu. Inkosi ngeke umoyise umntu othandazayo, umbetha apho avuka, umvalela apho avuka, ngeke umohlule. Ngeke dadewethu umohlule umntu othandazayo, ngeke. Yabona ezicaweni kuliwa nabantu abathandazayo abavulele, uzile ukudla uncane, awuvulele, uvaliwe umthombo, uvaliwe amaqula, avaliwe, sikhonza amaqula, iwells zivaliwe. Kodwa eqonde sizovula uphangalele eliqula, sizolivula kuphangalele, kuyawusela wonke umntu. Ndivinto ezongena kulesini idudula, nithethe ngelanguage ezintsha. Ndivinto ezongena kulesithathu, yawaphiwa amandla. Uasa wadila noAshera at the age of 13 years, wadila nesithixo nothi umntu wagungula isithixo, umntwana ena-13 wagungula isithixo, umntwana ena-13 wasusa isithixo phambi kwendlu kaThixo, kwabuyiselwa uThixo. Kwathi ukuthi nentonga eyayenze imimangaliso sebeyikhonza, wayisusa wayilahlela phandle, kwakhonzwa uThixo endlini kaThixo, akwakhonzwa zinto eziphathekayo. Hayi, nceda uMoya Ingcwele avuse abantu apho abangazukuphumla noba sihleli siyafa, noba siyahamba siyafa, kokuphi okulungileyo? Sife sidliwa yileprosi, sife sidliwa liphepha. Bathi ke beqala ukuthatha isicelo, yasuka isound from heaven, yasuka patoska, yathandaza, cela uthandaza kuyawo, yasuka isound yagcwala. Bathi ke bemuva, bamuva nesound, yamamela impi yamaSariyeli, yathi ngowuphi lo mkhosi ozayo? Akuzimkhosi, ngamadoda amane anezilonda ahamba noThixo. Wathi uMoses, ngiyibonile imimangaliso, ngiyibona ixoxo, ngiyambona nomprofethi uAron, yayiphi into ezawuhamba? Wathi, my face, my presence will go with you and I will give you rest. Bodadewethu, ngeke niphile kule generation without fire. Ngeke niphile bosisi bam kule movie without fire. Akadluli uMoya Ingcwele benobhakazela, akabe ngumlimi, aqobuke isikhini phela. Wasimamkela uMoya Ingcwele ngumlimi ovula inkonzo, wakablasta umlilo, othatha umnikelo, akuphuma umlilo. Olu bhaptizo lomlilo luhamba neentlungu neentlupheko. Xa ubhaptizwe ngalo, you are, funeka ube aware you will suffer. Ngumlilo ozawudla izinto eziphakathi kwethu, ngumlilo ozawudla abathakathi abaphakathi. Abathakathi bale mihla bascientific, ayibo bathakathi abavana bafuyayo, abathakathi bathetha ngezilwimi, batreyini ukuthandaza ngezilwimi, bethakatha, batreyiniwe, bakhwela izonke ebusuku, emini bathethe ngeelwimi ezintsha. If you don't have fire, uyabagcina endlini yakho, gcina baphakathi, babuthise esofeni yakho, baphathisa. If awuna umlilo, uyajaja. Umlilo, mfundisi wakhe, ujaja ngokwawo, uthi ungene emoya uzodibana nesatanist, ithi satanist kukhona umntu onomlilo. Thina ezicaweni zethu kukho abanye babulisa ngathi batsibe kuthi babulise lo, batsibe babulise lo, batsibe babulise lo. Siqangazi sithi kuphele kasibulisi kwiproblem yakhila ebusuku, there's fire phezu kwakho. Ifebandla linamlilo, elobandla lifile. Uyathandazelwa umlilo, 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 uyafunwa umlilo, kuyakho kudla bathi abantu kuthanda ubahle ndifuna umlilo. Akayogift, akayogift umlilo awuphiwayo nje, uyawufuna. Okay, uThixo xa usindiswa ufika kuthatha usokuba uThixo abaleke, funeka wena ulandele emva koThixo. UThixo atshona apho, utshona apho uThixo atshona khona, avuke uThixo abheke ngapho, ubheke emva koThixo. Awusindisi uhlale phantsi ulinde izinto zecawa, ngeke uzithole. Xa ufuna uhamba noThixo awuhlali Assemblies of God, ugada kuthiwe kuyathandaza kwakhona, ungowokuqala. Uyathandaza kule ndawo, ungowokuqala. Uyalimala ngesikhundla xa ufuna uthwala umlilo. Uyakhapha xa ufuna uthwala umlilo, immediately ubona iposta ethi kuyathandazwa egrupini ethile, utsiba ungene kuloo gruphu, awuyazi into oyifunayo, ukhangela umlilo. Wabacela kodini uEliya, wathi maqatyele intaba kuyojongwa ophenduke ngomlilo, kuyakulwa yena. Bathandaze, akehla uThixo wabo. Bathandaze, akaphendula uThixo wabo. Bathandaze, wathula uThixo wabo. Xa ilanga litshona, yema ngenyawo lathi, ndandidedela uThixo wabo, waphendula, wambiza, wehla isibingelelo, wadla inkunzi yenkomo, wadla amanzi. Our God is a consuming fire. Our God is a devouring fire. Ndingekaziwa mama, ndingekavele eposteni, ndiyinkwenkwane ephathile emqanduli, ndandithandaza kwirota endahlala kuyo, kufika ilahle, sithi isikini sibe mnyama, ndibhaptizwa ngumlilo. Kwayile nto uba mkhulu uyawucima umlilo. Xa uba mkhulu uyaxaka, ngesikhathi usemncinci uyaxaka. Xa uba mkhulu uSathane uthatha ungxalo lwakho, uzibona uyigiant, uyayeka uthandaza, kanti wawukade uzile ukudla uthandaza, uyafuna umlilo. Oh, namhlanje sizawuthandaza. Abantu abangaqhelanga uthandaza ngeke bazawuqala. Sizawuthandaza, sifuna umlilo, sifuna umoya oyingcwele, sicela umlilo nomoya oyingcwele ahlale. Yini madoda, siqhuba iprogram from 12 o'clock. Oko besiyivule ngo-9 kube 12, isesithi asikanxibi, ikuli ikwaya singanxibanga, kuyiwe ezwini sibhodlile, kushunyayelwe sibhodlile, sigoduke sinestress, sisuka phambi koThixo kanjani? Wayiphi sifike ecaweni ekuseni side siyogoduka singabhaptizwanga? No, bazalwane, no. God is fire. Le problem yabantwana bakho batshayithatha ayifuni mthandazo wasecaweni, amokhwezela umlilo. Iduty yombingelelo is to keep the fire burning. Umpristi ugcina umlilo. Hey! I-old iyathetha ma, i-old iyathetha ma, i-old make ya, i-old iyasukuma, i-old ihamba iyolwa nee-old zasedolophini, iyofayitha ii-principalities zasedolophini. Rise above the church, rise above the pastors, rise above the stakeholders of the church. Be above. Nothing can limit you. Enter in the spirit. Open your mouth to begin to pray. Come on. Come on, church. Come on, church. I'm beginning to pray. Train yourself to pray. Say, train yourself, train yourself. Uvule umlomo, uvule. Speak. Speak. Makatuskapala. Ekopatuskapateta. Likapapapapupusika. Use your voice, use your voice. Use your voice, use your voice. Yes. Use your voice, use your voice. Pray, pray, pray. I feel praying my chains in this room. I feel praying my chains. I feel praying my chains. I feel warriors praying. I feel warriors. I feel intercessors. I feel giants also. I feel giants in the spirit. I feel men of prayer, men of prayer, women of prayer. Come on, church. Raise your voice, raise your voice. Come on. Come on, Wonke umntu othi, "Lord, baptize me with the spirit of prayer." Shataya. I want to pray like never before. Come here. Come here. Ah! If you say, "Lord, I desire, Shata. I have a desire to pray. Touch me, oh God. I want to pray." Thixo, ndincede. Ignite me. Ushers, ushers, quickly come. Shataka. Ilama shata. Ufuna umntu wesibini othi, "Lord, baptize me with fire. I need the baptism of fire." Come here. Quickly come here. I want the baptism of fire. Ndingugcwaliswa ngumlilo. Ndingubhaptizwa ngumlilo. Ndingubhaptizwa ngumlilo. Ndingubhaptizwa ngumlilo. Ndingubhaptizwa ngumlilo. Oh, ndingubhaptizwa, ndingubhaptizwa. Holy Ghost, baptize me. Open your mouth njengoba umlilo ufuna umlilo kuyathandaza. Uyamcela uMoya oNgcwele, uyamcela uMoya oNgcwele. Oh. Shatakata. Libala ngesonto lakho, libala ngegama. Babako shataya kata. Shataya bako shataka. Ila baba shataya. Shana. Cela bonke abantu beze ngaphambili ozofuna wiphi. Suroboboboboshikatara. Rukapapoboshikatepebeli. Likapapoboshikatapapa. Ongathi ufuna ngesathi uzakuthandaze. Amagqwirha athatha ukuthandaza. Amagqwirha into yakhe. Awusafuni noba usathandaza. You are just attending the church. We church goer. You are just coming here. Uzofaka present. No! Wake up and pray. Vuka uthandaze. Vuka uthandaze. Vuka uthandaze. Phakamisa izandla zakho. Wena ngaphambili. Ibandla lonke likhomba izandla. Sincedisana. Jehova. Amandla omlilo in your veins. Kwimithambo yakho kamoya. Kuyabala komlilo. Nawe uyathandaza yhu bawo. Nanga amalangatsha omlilo. Shu! Nange nhloko, nange enyaweni. Wabamba! Ay, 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 ay. Mangenelanga phandle kwayo, ngenelanga umoya. Yeah! Now, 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 now. Ushata pa, pa, pa. Woza, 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 ba, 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 ba. Take it! My God! Vula umlomo wakho ne uthandaze ngegama likaJesu waseNazaretha. Alabashapharabababakosathalabababashata. Urababakophatholababakosata. Imisomanayataya babaya. Yeah, take it, take it, take it, take it. Shata ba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 . Ilabababayakathalababababababa. Uyaphangiswa ngamalanga yomlilo ngegama likaJesu. Ripashatarabababakosaya. Ripalababababakosata. Oh, Moya Ngcwele. Take it, take it, take it, take it, take it, take it. Yeah. In the name of Jesus Christ. Kotapaya bashatala bababaya. Maniwa. Lisenyo bhaptizo. Lisuku lomlilo namhlanje. Engumlilo. Shata. Ribakaposhata. Oribabalakapashata. Shanabakopoto sata la bababaya. Uriabababakosanda la bababayana. Uya uyapha. Mashathanalaba. Abanye bayakhululwa, abanye bayaphiliswa. Kanamele ngathi umlilo uyaphila, uyakhululwa ngegama likaJesu waseNazaretha. Ushamandabasota ripalabababababosata librakatabababababayana riposhatanabababababosaya ripapapapapapapa ilapashatanababa. Fire. Thank you, Jesus. My God. Cela ukuwavala amehlo kungomjongo senzani kwakho bangcwele. Likhona ijubane lasezulwini. Umoya oyingcwele uphakathi kwethu. My God. Umoya oyingcwele uphakathi kwethu. Wavala amehlo ungamjongoni umntu. Ungabukeli ungabi spectator. Kodwa be a partaker. Ngegama likaJesu waseNazaretha. My, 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 my. Wavala amehlo umoya oyingcwele. Oh Jesu. Oh Jesu. My God, my God. Ah, my God, my Jesus. My God. My God. Cela uvala amehlo wakho. Abanye bawubhasta in tongues. Cela uvala amehlo wakho abanye bazoprofesaya.